Gai joto mono sari kaham gai sang joto di sanawi joto asuk lai sang thasingano final khlai paikha gai tini horo chini koya sanjana Mumbai thangai taisa bini treatment no continue khlaisnai gai tini horni koita flight khaika bini mama ekta 20 gai ekta 20 ni bongni flight bini rok kwbangma comment khaibai kya bini bongni di sonna mono tui mono salai sini joto asuk lai salai kya rok live video bo nukhuna bini ama gosika bini baba bo gosika bini ama gosika tei joto no tongbai oro oro sang tongbai joto no kuya sale mang tongo chini brother dinas teka room tago tongkhoba asukjak ngai tabo kokhai abo se sini yago je tongmani rang sanga bo borok no yaphrai ro horsina ta tini horosi borok thang tongkha hangkaiba goni kha thasino sangju to goni go go rang kai o je airport to sang haipro sini borok rok hormasi dio oro tongo 48,415 oro tabo pura siki saka joto no lekhai rekha he tongtho tong de ne aro siki nago mare rok paina hangka bini chuba sosi ya parne ya parse 48,415 টাকা bini mama no sang already 10 lakh ya pharika sekango hingka tewasa hingka sang rok lekhai mani boro athro krai bini mama sang apro ne amount hingkai 3,37,396 টাকা abo tabuk sini abo do sang abo cash bang nai to bulia sang abo ni ne account no NFT khai re nai dai re nai pulau bini mama no ya phaka 10,65,216 hingkai second no hingkai 3,37,396 abo sini yago do sang bini ama no transfer khai re nai hingkai airport ro khomani 48,216 hingkai bebagoi tabuk bo sengkha hingkai ikona de 14,50,827 টাকা abo bongni family abo borok no lo hisab khailasi abo sang ro hormasimi asuk ro horkata bai garo bini amani add dunya kho tabo bini mama Amit Kumar bini bo boro add khaijaya kho bini mama ni bibu bodari ba bo bibu deborma bini bo sang ro add khaijaya hingka abo bongni family borok lo khailasi tu abo sang tei nanglia sang ro hormasimi 14,50,827 টাকা angkha hingke belai hambai